Lapusnya diisi di godhog nggih. Digodhog. Nggih, mun digodhog lapusnya separuh. Nggih. Godhog, kaya godhog dikas. Adem kok dijus. Nggih. Dijus karo nanas telung lining ini. Telung ini nanase iki. Dijus tambah kencing manis. Ini sedang direfleksi menggunakan teknik dolphin. Hasilnya ya teko anggur gawe dhewe. Cuma dhewe mboten ro carane gawe. Nggih. Ternyata akeh bagusane. Ini untuk melancarkan peredaran darah setelah diterapi. Dan selanjutnya ditotok refleksi kembali bagian belakang tubuh. Belakang tubuh toh. Ini direfleksi bagian punggung dan juga bagian leher. Ben gak luwen. Ilawan ngantukan, Mbak. Nggih, Sadurunge terapi nggih. Terapi ada penak napa menan? Nggih, alhamdulillah. Abusian di kula biar kena nggih. Kemudian di teknik dolphin kembali untuk melancarkan peredaran darah. Ruangan jambu ini manis. Ini menggunakan alat teknik dolphin yang medium. Untuk melancarkan darah setelah diterapi. Selanjutnya menggunakan aliran listrik. Diterapi seperti ini. Kakinya bergerak seperti ini. Ini berarti saraf pada kaki terkontraksi dengan aliran listrik. Sekaligus penyakit waras, sekaligus pencegahan virus corona. Harus berjemur setengah jam, aku saat itu kan. Apabila ingin mengetahui adanya aliran listrik, bisa dilakukan pengecekan menggunakan alat taspen. Nggih. Ini. Ini pengecekan adanya aliran listrik yang apabila menyala berarti ada aliran listriknya. Pak. Wis. Coba. Nah, ini ada aliran listriknya berwarna merah. Ini juga sama. Belum. Nih ada. Ini mas ini. Bajinge umur pinten putune pun gede. Nggih. Oh niki kelas 5 SD. Libur ya? Loh, kok libur? Ada apa? Hah? Dikasih tugas sama guru? Enggak, komprai ngono tok. Ya. Enggak dikirim WA tugasnya? Enggak. Kenapa kok libur toh? Kenapa?
Partai. Tibae uang sing sering dipon-pon jamu herbal tadi. Rata-rata peti. Sing awake ngalangan. Jahe, jahe kunci, sing mriki pon-ponan tadi guys. Selanjutnya di teknik dolphin kretek yang disalurkan melalui kaki ke seluruh tubuh. Di pulau godhog apa jenenge labu siam. Labu siam. Tiga. Udah. Hah? Wanis monggo. Kok senang banget ya? Apabila ingin mengetahui video kami yang lebih menarik lagi, silahkan like, subscribe, komen, dan juga share. Dan jangan lupa ketuk tombol loncengnya. Terima kasih teman-teman.